Greetings, siyabingelela kakhulu bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu. Thank you so much for tuning in, for taking this time and share with us. Siyabonga kakhulu. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yo, bazalwane, we are working non-stop. We thank the Lord for keeping us up to this far. Yes. Greetings to you all in the wonderful name of Jesus Christ. Can you just do me this favor? Just mention where you're watching us from. Yes, I'm your host, ST Dlamini. Sibonga kakhulu ke bafethu KZN, Gauteng, Western Cape, Eastern Cape, Limpopo, Mpumalanga, njalo njalo. Siyabonga kakhulu bafowethu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu, siyambonga asiphezi abantwana basekhaya. Before we start the show, I'd like us to pray. Egameni likaJesu Kristu, this is a Christian show. And if you are a believer and you are here, you are in a very, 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 very right place. And even if you are not a believer, but I believe that if you are here, you'll be influenced by the heavenly things and you'll end up with a kingdom. That's the mandate. Yeah, that's the mandate. That's the aim. Yes. Siyabonga kakhulu ke bazalwane bami egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Let me just pray. Father, in the name of Jesus Christ, I thank you. In the name of Jesus. Phakama Nkosi yokulunga. uNkulunkulu wethu ingcwele, as we're about to start. Oh God, we thank you in the name of Jesus Christ. Have your way, oh Father. Have your way, Your Majesty. In the name of Jesus. We pray, my God, ukuthi konke esikwenza la kule ndawo, uNkulunkulu onamandla, makubuyisele udumo kuwena ngegama likaJesu. Each and every spirit of God, we bind it. uNkulunkulu engcwele, that is against the will, your will, in the name of Jesus. Oh, mighty Father, uthe Baba okuboshiwe emazulwini nasemhlabeni kuboshiwe. uNkulunkulu wethu ingcwele, we bind and we come against with every satanic agent of God. uNkulunkulu onamandla engafuni ukuba nendawo, uNkulunkulu onamandla ibe necebo phezu kwabantwana bakho ngegama likaJesu. Let every spirit and every satanic agenda catch fire from above. In the name of Jesus Christ, Lord, we pray. In Jesus' mighty name. Amen. Oh, bazalwane, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. And today we are joined by lensizwa lena izosichaza yona. Nayibona nangendlela egqoke ngayo lensizwa ngathi idlala i-wrestling. Ngathi idlala i-wrestling egameni likaJesu. Ngicela ukwenza kanje before ngimamukele ukuze azovela kahle. Yes, azovela kahle. Yeah. Yeah. Perfect. Sizwenye. Baba. Uyaphila? Hayi, ngiyaphila baba, wena unjani? Siyaphila kakhulu mfowethu. Asenze kanje. Yeah, akho siyezwakala ke. Uright? Hayi, ngiyaphila, wena unjani baba? Ngiright kakhulu mfowethu, ngiright kakhulu. Yes, hey, nami waqoqa kanje. Awufuni ukubonakala noma mhlambe indaba wayuqoqa? Ah yeah, it's a good question, it's a good question. Ngoba vele umuntu machamuka nje sivele sisibuza, hawu manje waya sanje lona ke. Ah no, uJose Undertaker, I know abaningi bangathi hawu musu Undertaker siyamazi wayengayifaki imask. Angithi phela mina mJozi Undertaker, Undertaker waseJozi. So yeah, I'm Undertaker but from Johannesburg. Well, I Johannesburg, you Undertaker. That is why so ilento yakhona ngigcoka so vele mina. Labaningi bathi la kuma gig and everything nginje vele nje ngigcwane so. Indaba udlala i-wrestling nawo wasuqoka ngalolu hlobo. Ngikhule ngiyithanda yazi baba. Oh, uthanda wrestling. Yeah, ngikhule ngiyithanda, I think yeah, ngikhule ngithanda yena vele lo Undertaker. So from there ngathi hayi man vele ithi mangishintshe style ngingenile ngapha. Because vele it's a lot that we have to talk about. That is why ngichoose le style kwamanje. But before sizongena kule sizokhuluma ngayo namhlanje. Yeah. Kunjani ukwamukeleka kwakho emphakathini mawugqoka kanje? Ngiyazi abanye abantu. Mawusuke ugqoka ngalolu hlobo, omunye mhlawumbe uzobona ukuthi hayi no, ngeke, uthi akusiyo into enosathane. Hayibo, mawugqoka kanjena uthi akusiyo yini Illuminati. Hey, wagqoka kanje, hey, ngaye mhlawumbe wena, hey, ubuya njalo njalo, zonke lezi zinto ey'hlukahlukene, yabo. So kunjani ukwamukela kwakho emphakathini since wena uzikhethele ukuthi ugqoke ngalolu hlobo? Yeah, at first it was very hard, it was very hard, especially kasi angithi ubona ikasi njani nje vele, mfethu, uma uqala nje uphuma ugqoke so, bathi, "Hawu, then sewubani lo ke manje?" So then ngibatshengisa, "No man, I'm Josie Undertaker. There is Josie Undertaker in the city." Then bathi, "Okay," but ibathatha isikhathi kakhulu ukuthi at least bayazi, bayijwayele, bayamukele, you understand? So it was not easy vele, beku-hard, but at least manje sebabona ukuthi hayi, lo mntwana kaNkulunkulu uyazamela naye, at least uphusha ukuthi abeke isinkwa etafuleni, 'cause sebangibone ku-different kind of events yabo la kudlalwa khona ibhola, nginekugcwave nesong ngifike, yabona, noma mhlambe kwenzekani, nginekufika vele so sebayazi le nto. But still, somewhere, somehow, la ngitravela khona, they still find it difficult ukuthi bangimukele, but bit by bit, ngomusa kaNkulunkulu, semanje ngiyasho ukuthi kuzoze kulunge, bangimukele. But la vele ngikhona khona, manje seku-right, but at first, ayi, bekunzima baba. Mfethu, ake singene kule nkulumo yethu namhlanje. Usibhalelile, ufuna ukuza kwi-show ekuthenini ukuthi-ke sizokhuluma about some few things oke wathi ukuba nazo empilweni nangohambo lwakho nje lempilo. Ezinye zezinto zokubuza nje ngasekugcineni. Ube nento yokuthi you nearly joined into zoma Illuminati. Yeah, something like that, yeah. Stuff. You see, maybe take us through kuqale kanjani ukuze kufinyelele lapho ke, and then isikhathi siqhubeka besibona ukuthi waphunyuka kanjani. Yeah, eish, mangicala, actually ngicale ukucula. I was still doing grade 8. I was still doing grade 8. The reason why I started singing is because of bengiphasile to another grade, the excitement of a child, phasile kuya kwenye grade, from grade 8 to grade 9. So then I went to record a song just to say sorry if you failed, try next time. And people loved that song. So okay, sharp. Hayi, ngiyachubeka ngaphusha, which it was 2016, that one. And then I pushed, I pushed, I pushed up until 2020. Just to cut the story short. And then mangifika 2020, okay, sharp, I had to relocate from ekhaya la ngihlala. I'm from Ndase Mpumalanga. I had ukuthi ngiphume, sengiyakuphi? eLimpopo province. Ngithi hayi phela, ngiyozama umculo phela, mawuhleli emakhaya sikhulisa ukuthi hayi phela, ngeke uphumelele ma ula ekhaya, kumele uphume. Ah, ngiyafika, mangifika eLimpopo, as you know vele ukuthi abantu siya introduceana ukuthi no man, if ungajoyina i-record label esona, uzoba right, uzoba sharp na uzoba famous, yabo. Ah, ngiyahamba vele, okay, sharp, bayangitshela ukuthi no man, there is a record label so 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 so, which I won't mention, and then you can join laphayana, ube sharp, usithole nawe umculo o right. You understand? Then ngitshelwa abanye engibathola kuphi? To that province. Remember, I came alone from home to Limpopo. Mangifika, sharp, bangintroduce, no, sharp lana, this record label, you go there, then uyacula mahala, there's a studio free. Okay, sharp, no problem. Ngiyahamba, first day siyafika, bathe mfethu ngasipha abobhuti nje abahle, very good nje, ku right nje, kuhle, uyabona. Hayi, ngiyafika, ngiyangena vele studio, but hey, what is doing, hlabela sive. Ah, ngiyashaya vele mic, ngiyashaya, but hey, everyone is happy, sharp, yabona. And then sithe isikhathi masihamba, bangibuza ukuthi ubani umuntu ofuna ukumfeature, ngoba siyazi ukuthi right, wena ufuna ukufeature bani, umuntu odumile. Angazichuzela ke, ngazichuzela umfo uphuma lapha eMkopane, uDJ Call Me. I won't hide that one. DJ Call Me. Ngathi mina, yeah, bona, if I can drop a song no bafu DJ Call Me, kuzoba right. But okay, no problem. Siyazama iplan, samthola DJ Call Me. Remember, siku lockdown phela baba, siku lockdown, siyazama, siyatsansela, siyangapha lockdown. Ah, samthola Call Me, then sakhuluma naye ukuthi no man, please, sifuna at least seven now. By that time I was still signed under Open Mic. Then I was like, "No, now I will give you guys a beat and then you'll record and send," because of ama traveling expenses and all those traveling things bakhathile due to lockdown. And then sharp, okay, to cut the story short, sisebenzile, I recorded the song, samfaka, kwaba right, the song was doing well, boku sharp, yonke into beyi right lapho ku music vele lapho, up until naku ke lapho mase sifuna sis 2021, la sekumosheka izinto khona mfethu, la sengitshela sengihappy, sengitshela ukuthi kumele ngisayine. But Ngathi manje ngisayinani, ngoba phela the time ngifike kokuqala mina mangitshela ukuthi okay, sharp, zosebenzisana. After a week they gave me a contract. I forgot to mention a contract, but le contract yami le beyisho ukuthi 6 months bazobona u serious bami ukuthi nginjani, yabona. If I'm serious, then we'll talk bigger. Mina I'm expecting bigger lontus contract. After the song iphumile, sharp, seku-right, and then ngiyagiga nakhona futhi amagigi nakhona. Ngisitshela ukuthi ngiyagiga mina, he, yazi baba, kanti angigigi, ama-free gig, but ngikhokhelwa ubani? Ulo muntu ophethe le studio. We act as if ngiyakhokhelwa ukuze phela imali ngidonse, yabona. I don't wanna lie, vele nje bengijabula ngithi, "Ay, I'm making money, I'm making money." Kanti no, le mali ngiyayenza, but iphuma kuye. Yena uhamba yokhuluma ma-places, travels or whatever, ukuthi no man, I've got an artist, ngizomletha free. Mina kimi ngiyazi ukuthi imali. Aphinde batshela ukuthi no man, when it comes here, if he asks, boss, this one is talking too much. Mina phela ngikhuluma too much, he's talking too much, just tell him ukuthi is booked there. Okay, ngiyaperforma, but always when I'm being paid, ngikhokhelwa cash, not in a bank. Always ngikhokhelwa cash, imali yami iqhamuka kuye, not from those people. But ngoba imali, ngithi hayi, no problem, it's fine, as long as ekhaya at least basutha. Ngisebenzela umagogo phela, umama, yabona. And then ngiphushe, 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 ngiphushe up until senginikwa i-date ukuthi no, kumele uze uzosayina i-contract enkulu. Contract enkulu. Sengithi hayi, nami vele sengilinde enkulu. Uthi ya, nami phela nginabaphathi bami, not ukuthi ngiyi-one, so please ngicela. It was Friday, mangikhumbula kahle futhi. Yes, it was Friday. There is a guy lo benginaye, ngeke ngize ngimfihle, uMark the Mix. Benginaye, PT, yeah, he's a baker now. Yeah, so sahamba, safika, fike yena kuqala, mina ngifike later on. It was boma 7. Mangifika, kunama champagne vele, kuyaphuzwa, kuyaphuzwa. Bengiphuza kudala, not manje. Kuyaphuza, wafika wathi no, asiphuzeni. Kanti kuplanwa ukuthi le contract abakhuluma ngayo ngizoyibona ngidakiwe, kusho ukuthi kodwa ngiyisole, ngithi hayi man, mangizosayina kanti kumele ngiphuze yini? Hayi, it's fine, akunankinga, ngiphuze kancane, ngiphuze. Kodwa ngigcine ngikhumbule ngizalwa emakhaya phela mina, ngikhumbule ukuthi hayi man, ithi ngiphuze ngizimede, ngibone ngibe ne-limit ukuthi at least ngikhona ukubona phela something. Remember, I'm from Mpumalanga, this is Limpopo phela. Ah, sharp sharp, ithe mase ifika kubo 10, bese bahambile abanye vese sekusele mina, uMark Demisi and few of the guys. I was called into this room, i-dark le room vele, yes, and then kunamakhandlela la phansi, kunamakhandlela so abekiwe. Ngiyangena straight, so mina mangingena so uMark already usungenile yena, ungenela kuqala. Then ngiyangena, abalayithanga njengala kuwe, and then kunamakhandlela, ngiyangena, kuthiwa sizosayina i-contract yokuthi izonitshintsha impilo yenu yonke. This contract of today izonitshintsha. I was like, okay. The other one is drunk, spiritual phela baba. Yo. Hayi, sharp, baqale ngami, igama lika mama wakho uyalazi na? Obvious, ngiyalazi phela igama lika mama. Kowena uyalazi igama lika mama wakho? Yes. Yes, ngiyalazi igama lika mama wami. Yeah, sicela at least kumele ngapha, mfethu, uma ngime kanje kukhona ibhavu, so ngapha inendwangu ebovu, and then ngapha amakhandlela phansi, ngihamba ngawo so, then ngifika ngima so, yabona, kunemira, emira isibuku, nemira ngapha. But sicela ukuthi ubize igama likamamakho, ubuke leya mira, uzombona umamakho. Uyamthanda ve kakhulu. Ngithi too much, ngikhula so because of my mom. But mbize, ngithi mara why? But no, biza igama likamamakho baba. Mina ubuthakathi bengingakhulweli mina kubo, mina bengeke uzongitshele ngobuthakathi, bengeke uzongitshele. But I called my mom's name, ngambiza uma wami. Eish, mangimbiza umama, wavela esibukweni. Ovela kulesibuko. Yes. Wavela umama. I still remember the clothes bekazigcokile, that T-shirt, it was red, ngile ngimthengele yona because yeah, thina sijwayele ukuthi vele uma usebenza, umama at least umthengela something abe right. Bekagcoke i-T-shirt lebovu, imveza so, but la kule mirror imveza ngathi kusemini and kusebusuku la mina ngikhona khona, uyabona. And then ngithi mina, how come ala? Bathi nangu mamakho, nangoke, give us your mother, we will give you 2 million rands and fame. I was like, what do you mean? But. This woman only will give you everything you want, but will give you 2 million. Imoto oyifisayo uzohamba ngayo, hayi le uhamba ngayo manje. I was like, "No, I can't do it." But no, take umese, so umese uhlabe la kulesibuko. Just step on the mirror, step, then you'll be good. I was like, "No, I can't." I can't do that. These women, I'm what I yonke lento lenibonayo senginayo ngani is because of these women. I can't do that. Yo. Kanti ngiziphosela ewayini. I lost everything, my brother. After ngiyale kanjalo, I lost everything. Before ngingena kulo mntwana yena lo benginaye, because he was young, because yena uyenzile lento, and unfortunately I can't hide that his parents are gone. It was tough after that one because of I was fooled and yeah, I lost everything, my brother. Everything, everything. My car, I was having a house, six room yana yami. I lost everything, everything. Sure. Eish, my brother. Yeah, and I thought that's how life is, but after ngisukile, because ngiyalile vele ngiyalile, and then they said to me, "You'll never make it in life. You'll never have anything. You'll never have anything." Because ngiphumile same time vele. Remember, I was half drunk. And then in that case, okanye in that midst, did you tell your mom nje, wathini yena? How did you handle it? I couldn't tell my mom because of I feel like after I refused all these sacrifice things, maybe it went to her to affect, because of she started being sick. She was sick after that one. So umtshela kanjani umuntu ogulayo already ukuthi phela mina I went there, I refused. Did you refuse? I'm sick now. So I couldn't tell my mom. But I told my brother. I've got a brother. I said, "My brother, I came across this and this and that and that." Because of bokunemali yabo le bese bayifuna yama-feature and all those. My brother is the one who helped me to pay them. Thinking ukuthi mhlambe I'll be free after that one. I was not. From 2021, I was living in a hell. That's why you see today I'm on mask. Yes, I love entertaining, I love everything, but this was not part of my plans. It was not. I thought myself that even myself, I will go elsewhere I want with my original face, but now I'm ruined. I had to become someone I'm not, but using the same talent which they denied me to use. This is denial. I went there thinking that my life will change, but I went to live like a slave. The most painful stuff is that even after I left, trying to work securities, nothing was coming. Bengihlezi ngiphuza nje. I drink. Kwaleyo mali ebengiyisavile before ngiphuma, I just spent it. Like why did things fall apart? Because you did not take it. You decided not to sign that contract, but then things started to fall apart. Why? I've got an answer for that, because of this whatever, I don't know what they call it. I don't know ngizothi it's a snake or whatever. It's existable. Iya-exista, but lo muntu lo mnikazi wale snake lesi kubenefita yena, angithi? Because of this snake does I see some le snake. It was even better if maybe bathi nasi snake, siyakuphi snake nasi. This snake will give you 5 million every month. It's my snake. That person is acting as if he's having a record label, thinking that all the upcoming artists, the independent, will come to him and say, "Please, we come here." And then using your sacrifice lapha kule mali mayiphuma iphuma kuye yena ukunikeza ngecash. So that's why the reason to answer your question is because of angithi yena bekafuna ukuthi asebenzise bani uma wami, but I have to agree because ngiyayala, then it's a punishment. That's why, to answer your question, it's a punishment because of you came here wena, but now you don't want to give us umama, so therefore we must punish you. You must never do anything right. Whatever that you'll do wena nje vele uzoya le nale bese ngiqala sengiba rude to everyone, ngishaya abantu, ngiyafunwa yonke lento nje. I'm changed. I'm no longer the same person I was because I refused to sell my mother with 2 million. And where's your mom now? Is at home. She's at home now, 51 years. She's doing fine. And we decided not to tell her what is going on and stuff. And what she's saying, if she sees you like things are not going well the way they used to. I just told her that I was robbed, I was scammed. Just like that. I thought there is a contract. I couldn't, because I even told my brother not to tell Mom. So that's why I thought of it ukuthi masayibona ku podcast ngaphinde ngathi mdala, but I think it's time she knows now because I've been quiet for since 2021. It's time now she knows ukuthi umntana wakhe nearly angene kwezinye izinto ezizomhlula. I couldn't tell my mom. Namanje angikaze ngamtshela. If she knows, I don't know, but I have never. But my brother promised me that she will never do that. Angikaze amtshela because of ngicabangela health. Abomama bakhulu, high bloods. So I said, "Enough, let me just talk now." Because of that same person lo benginaye. He's in MTN rank asking for 5 rands. Eish. He lost his mother. The one who joined. Yes, he lost his mother. I can't hide that one. He lost his mother, he lost his father. He sacrificed with them. Yes, kusho ukuthi ngoba phela okay singenile lapha and guess what? For nothing. Sacrifice for nothing. Ucela imali manje. She's a nyaope addict, a para. And how was his life after he joined? I can't lie to you. Mina angizange ngibone amo Lamborghini. Angizange ngibone abo Ferrari ukuthi ngizothi mhlambe iyamsebenzela. Like I said, this it sounded like a scam of a snake. I don't know how to call it, my brother, because of yebo yana ube nayo ipolo after that one. A second hand polo, yeah. I still remember ngihlangana naye eBakersford still nakhona before ngihamba, because bengihamba ngibuye. Ngambona bekahamba ngayipholo. But angithi remember aka drive. So nama friends bamdrivele baphuma. And yena he had the guts ukuthi athi, "Ah mfethu wena uzobona mos thina si sharp." He doesn't know me now. I know him, sorry. It's tough. It's tough. He lost everything. And his life is not good now. It's not good. Eish. Because of this thing. I went to him one day, just like the street of Brie, you see. He was somewhere there, was like, "Mark," because he's yellow in color, just like that, like white. "Mark, usangibona yini na? Wambona na?" And I was like, Ubani awuchama, ubani wena kahle kahle?" I was like, "Mark." I told him my name, the previous name. He was like, "Okay, ufunani? Why are you like this? What happened?" That's when I found out ukuthi doesn't even have a home. I don't have money, yes. Le mali le bangivalele ukuthi ngingayenzi on music, thinking ukuthi mangiphuma after refusing to kill my mother, thinking ukuthi nami ngizovele ngibe i-addict. Yes, ngibile somewhere because I was drinking, I was doing everything, but I'm still alive today mina. Yes, anginamoto, anginayo imali, million anginayo mina, I don't have. But I'm trying now. I'm trying. So you tell me, these people were trying to initiate into these things. Were people who were part of this industry or you were taken there by someone? I was taken there by someone. Yes, from Limpopo. Oh, as you have said. Oh, Yes, from Limpopo, yes, from okay. Limpopo. I was taken by someone from Limpopo. He's a DJ. He said, "No man, wa opela mos wena, then you can go that side. I know that label, man." And when I suspect the DJ is the agent. Is the agent to get people. Do you get me? Okay. So that is why I say my life was messed up. That's why you see I'm trying to fix it back. I've got a child now. I'm trying to be a better father. Did you try to get any help after all these things happened? Yeah. No, I didn't want to talk to anyone. Because I knew that I felt like I'll be judged. I felt like bengingamameli muntu and it was bad, my brother. It was bad. And I don't even know what made me to try and think that, no, let me just put my life together. I was not talking to anyone. I didn't find help. This is the first help I have now. From 2021. It was hard. Sure. And do you have other siblings? I do. They know about this? Only my brother, only. It's only your brother? Yes, only my brother. The other siblings, did you tell them? They don't. Why you decided not to tell them? Because I thought I have to tell the one that I trust. So that he can keep it from mom. Because remember, you can be far from a mother, but there is always one person that the mother trusts, and even him or her trust the mother. Ithi ngikuhlebele mama, ubhuti wenze so, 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 but wenze so. That's why I couldn't share. I only shared with my brother. And he said to me, "No man, kuzolunga." Because he's a church goer, liyena. Kuzolunga. But akuzange kulunge, my brother, from 2021. But since you branded yourself like this, don't you think that maybe this thing, it will hinder you somewhere, somehow, maybe with someone who would like to help you, or okanye maybe, let me say, maybe a company or whoever. But then some people, they have this thing which I know. I can't help a person whom I can't even see face to face, a person who's hiding himself. Don't you think with leyo nto leyo, it might lead you kuleyo nto leyo kanjalo? Yeah, I know. I know that one. It's true. But at this moment, I told myself that good right, kulungile. I'm not looking for anyone to sign me now. I'm looking for entertaining. I know it will be hard ukuthi vele ngeke simsayine, but forgetting ukuthi emuva we had the likes of Umzekezeke. They were doing well. They were entertaining people. So they will better accept me for who I am. I am that Mzekezeke. Let them sign me. If they don't, it's fine. I'll push myself. As long as I go the legal way, as long as I go the God's way. Isn't it no tsa bona tsa gore ba re 2 million? Ke eng 2 million? Even if it's 100 million, there is no amount of money that can make me sell my mother. There's no amount of money. So I told myself from now on, I get to ditlaela. I won't listen to fools. I'll just focus on God. And then focus on entertaining my people. Because I always say this, that please, big artists, invite me to your events. I don't need your money, just for exposure. If you're having a wedding, call me. I'll just come there and sing mahala until they know me. That's the proof I'm showing to show that I'm serious. Celebrities, they sometimes fall and say, donate for us. We run and say, we donate. I don't need money. I don't need donation right now. I just need those people to call me and say, Jozi Undertaker, come and perform on my wedding. I have no money. I'll give you food. I'll perform for that food until I build my brand. That's the only donation I want from everyone in South Africa. Call me. So when a person calls you to come and do that performance, what is it that you are doing in a performance? In stage? Yeah. What I you dance, sing, I sing, I sing, I dance because of, remember, I'm no longer using my old songs. Remember my old songs, they've got tags. It says the name and everything. Some of them, they all, I don't want, I want nothing that will make them come back to me or what. I don't use those old songs. I've got my new songs right now. My new song, but full time, I just perform with Makhadzi's song. It can be DJ Tira's song. I'm a dancer, I dance. Then I've got few of my songs which I recorded using the Undertaker beat and also some instruments. I perform as long as people are happy. That's what I'm doing when I'm on stage. Oh, you do performance. Yes. You sing. What kind of genre? It's amapiano and house and also Lekompo. I love this Lekompo since it came in. I love it so much. Yeah. I normally perform, I will just take Shebeshita's song and put it there and just sing just like that, just to introduce, to make them happy. I dance. I eat with my dancing styles and skills. But my brother, do you think are you fine after all these things that you have went through, apart from in entertainment and all these things? You personally, do you think you are fine, spiritually and more emotionally? You see, yeah. Do you think you are fine? I'm not fine, and I don't think I'll ever be fine, my brother. I don't think I'll ever be fine. I'm not fine. I'm not fine. What I went through, I won't even wish it to happen to my enemy. I nearly lost a soldier, my mother. So I'm not fine. I can't be fine. Yes, I know some people, they can say, sekudala, mos, kudala, makakhohlwe. Yes, it didn't happen to you. I'm not fine at all. You'll be fine, my brother. I'm even failing to be a good father to my child. I'm failing. I try, but I'm failing. I'm not fine. That is why sometimes I just broke down on stage and cry, and then people will be like, then Jozi Undertaker is crying. There is this guy who, Labana, he even made a meme there saying, Jozi Undertaker ukhala, Undertaker doesn't cry, Undertaker is crying, because they don't know ukuthi ngidlulephi. I saw my mom on the mirror, my brother, a mirror. And I was told to step that mirror. How can I be fine after that one? I'm not. And you are the only person now, the first person to tell me that I'll be fine from 2021. My brother said, but I'm talking about outside person or people. You are the first one to tell me that I'll be fine. So these guys, they asked you to step the picture of your mother in that mirror. In that mirror, with the knife. The knife ngithatha kuphi? On that bowl I told you about. So immediately when you... I believe that, I don't know, maybe if you did step your mother in that mirror, maybe she could have died. Yes, she could have died. She could have died because of these things. It's the very same thing we see on movies. They don't say, get a movie, jail, get a movie. It's just movies. They do it real life. If also kopane le tsona, if you haven't made it or come across it, you will never believe it. I saw my mother with a red t-shirt on that mirror. Ba re nka mo phaka mohlabe, thatha mokho o mgwaze. We'll give you 2 million plus fame. Which fame? Why the fame was not given to Mark? That means he's an MTN rank now. It's entertaining. Not entertaining, begging. Sure. He's begging, and I'm glad ukhonile ukungibona mangithi ngisibani athi ufunani. That ngifunani, it shows ukuthi ngiyadana, uzongibona nginje, hamba la. So you, my brother, the only thing that you need is entertainment. It's entertainment now. So let's say if someone is offering you a job, would you take it? What kind of a job? It depends. Oh, you are choosy. I'm choosy, yes. At this time around, I'm choosy, yes. I'm choosy because I trust no one now. I'm choosy. Even a record label, I can make an example. If Makhadzi come to me and say, Jozi, please, let me sign you at Makhadzi. Yes, I'll go there. But that You mentioned the issue of that you can't even support your child. Yes. So what I'm trying to say, someone is coming here offering you a job for you to survive. So you are saying the only thing that you need is only entertainment. You can't do an outside job apart from entertainment. No, I can't do it. Why? Because of I'm an entertainer. I'm an artist. I can't do it in. I rather continue with doing all those videos and all those because of I get that R1. I'm no longer going to work umlungu manje. That one is clear. I'm not. I'm an entertainer. And by fire, by force, I must go there. And this time around, it's second round. I'm in. But then, my brother, most of these people who are into entertainment, you find that maybe they have their job that they are doing outside from what they are doing. They do entertainment as a side hustle, let me say that, or part time. So when you wouldn't even take someone is offering you a job to come and work, I'm doing an example, security, whatever job. So that's what you're saying. You can't take it. I can't take it. I'm an entertainer now. I used to take it back. I took it back. Now I'm not taking it. I don't want it. Unless that job is part of entertainment, such as what? Radio stations. I'm choosing now. I'm choosing. That is why I always say, I'm driving now. My next turn is Success Street by force. I'm turning to Success Street. I'm driving now. I'm driving now. When I turn, I'm turning on the Success Street, the road I'm turning to now. But I think, my brother, it's better when you can take that job, you do it as a side hustle, and then you continue with what you love, you see. But then we are still in the building stage. So when you are still in the big building stage, you take whatever offer, but if that offer, it is not in the same as the one that they were referring you to, you see. But then if it's a clean offer, then I believe that you need to take it because you are still in a building stage, a building phase. So whatever that comes, you need to take it. I think it my likely advice, when you take that offer, it doesn't mean that you will stay on it, you see. But then for the fact that you get that money and you continue building your brand, your brand, your brand as time goes by. And then you stay in your lane permanently after. Because, when you're not working, waiting for gigs, Rent coming, yeah. Days are not the same. You find that you can't even travel on yourself where you want to go because there's no money. But then if you're working, you are able to even sponsor yourself to go wherever you want to go. But then in this case, when you don't want to take anything, the only thing that you want to focus to is to entertainment. It seems as I've dealt with such things. You find that a person like me, the only thing that he needs, he only want to preach. Only want to go and preach the gospel. I am not against, hear me well, Bazalwane, hear me well. I'm not against with the person who's full-time in preaching. But then you find that the person maybe is still in a building stage, still young. I believe that God can call you at your younger stage. But then, times and seasons that we are in I know that God will always make a way. But when we are still building, I believe that you need to take whatever that comes, as long if it's clean. But then it doesn't mean that you will stay there forever. You will leave it along the way and stay on what you love to do and continue with life. So I think, Leyako, it's almost same with the one that I once dealt with for people who only want to do One and the same thing, and you see, Yeah. time goes by. As time goes by, I drop off. You'll drop off and do what you love to do. You see, so that's my advice, my brother, to you. Ukuthi, no, you don't have to do that way. You don't have to do that way. If the opportunity comes, do take it, and then you continue with your brand. Yeah, as another person, like now, I'm a two man in one. As Jozi Undertaker, no, I won't take any job unless that job is based on the entertainment, like I said, radio station and all those, yeah. But then, as myself, because of, remember, sometimes I go outside of the mask. I sell vegetables. I've got no pride. But as Jozi, no, I'm not. I'm building this brand. I'm not mixing it with anything. So with the other men that I am, remember I call myself a music actor. I'm the first music actor in South Africa. I'm acting music. Asikaze saba ne-actor in music. Even legendary ubaba the Mzekezeke, he was not a music actor. He was a Mzekezeke with a mask. I'm the first South African music actor. I'm acting music. So Jozi Undertaker must focus on acting music. So that job must come from what to the music side or entertainment side. But as myself, when I remove all this, because I remove this ngihambe, bangikhafunele futhi abantu angithi phela I'm poor. Yeah, I'll do that. I sell on the street. Yeah, I think you agree on what I'm saying. Yes, but on the other man's side. Yeah, you remove that mask. Yes. That mask man. Yes. As I'm saying, even if someone hires you now, nobody can take you to go and work for that Like this. Person wearing that Like this, mic, yeah. I mean, wearing that mask. Yeah. You see, with that kind of a person. So, meaning that you can take the job offer if someone offers you. That's what I was asking. Yeah, I understand. Yeah, on that one, yes, I can take because of senginomlomo manje ngizalile ngizele. Nginomlomo lokumele ukuthi ngifake ukudla phakathi. I've got a daughter now. So on that one, yes. But as for Jozi, I have to just focus on that one. Yeah, vele phela akekho umuntu ongakuqasha. Angithi I'm talking about now. Umuntu angangibona la athi, "Please, do you have a this and or mhlambe license?" Ngithi, "Yes, I have." Remember ungithola kuphi? E-studio or e stage, I mean. Athi, "No man, ngikuzwile mina, I can help you." Manga ngithola as uJozi, so mangiya kuye mina ngizoya kanjani? Ngizokhipha imask? I won't remove my mask phela. Ungithole ngibani kanti? Ungithole ngiJozi angithi? Yes. So that's why ngithi I can't take it. But therefore if ungithola obvious I'm what, I'm clean, I'm like that, ngibuye esontweni mina because I live all this. UJozi akasonti. He's a character, this one. This is like Jack Maba's own generation. That hand glove, he must always wear it. Uyafuna kafuni. He must wear it. He's an actor, that one. So I'm what? I'm a music actor. Okay, but you ke originally ke wena yourself until you have your name. I have my name, yes, Your which I name. Can't say it. I have my name, Oh, yes. you can't say it here. You I have can't. your name, you can't, you have your surname. Yes. I've got a South African ID. Asina, yeah. Yeah. But then, my brother, apart from the one who's wearing that mask ke lo muntu loyo, sengikhuluma ke ngalo muntu ke the original of yourself, okulo nguwe. Yes. Do you go to church? I do go to church almost every Sunday if I'm not busy, because of I'm talking about busy, ngikhuluma ngalokuthi ngihasele for what? For the life. Remember, my brother, I'm paying rent. I go to church. That's why I came to visit you. I chose you because I know you go to church too. You won't judge me, but you'll tell me na indlela. I do go to church. And just to say something, I'm not gonna live like Jozi Undertaker forever and say I won't reveal. If you can remember properly, my brother, there is Utakalani Sesame. Do you know that one? Yeah. Takalani Sesame, they have just revealed who was behind the character of Mushe. Yes. In future, I will reveal the person behind the character Jozi Undertaker. I'm not saying I'll forever. Ngiyasha. Some, can you believe it? Some of the stores angeni nemask abangifuni bathi imask ayingeni. Angeni mangizivale kanje. Sometimes I'm starving, ngibuya ku-gig, ngifuna ukuthi ngingene mhlawumbe ngirequestile, because ngihamba ngiyi-one. Sometimes ngifike ngijive, ngibuye. Like I say ukuthi I perform free. Sometimes ngihamba ngiyi-one, ngiyofuna ijuice somewhere, but ngeke ukwazi ukungena. Remove that one, I can't remove there. Ngiyajika, ngiyahamba. So in future I will reveal the person behind the Josie Undertaker character. This is a character. But then why would you not remove it? Because you are done working, now you are fine. Then you can get inside the shop and do what you want to do. Sometimes it's busy. Mhlambe ngihambe ngijike, because normally when I've got a gig I just wear like this. Like now I just ngigqoke endlini, ngaphuma, mase ngibuyela, ngibuyela nje futhi ngiyotshintsha kuphi? Uyayibona, because full time asinamoto manje, uyabona. I'm still struggling, I've got nothing, my brother. So maybe in future when God blesses me, futhi not when God, after God blessing me, because he's going to bless me, I know, then I'll be fine. I will reveal the person and people will be motivated that angizange ngivume mina. I was told straight from the eyes ukuthi you'll never make it without us, you must come back here, you must come back here. But I said, "No, I won't come back, I won't come back, I won't come back." You see, that's how it is. I'm sorry, Bazalwane, the flu is trying to mess up with me. Yeah. So, hey, my daughter, my brother. Brother. So you tell me, you said you go to church. Yes, I do. And then you were almost initiated into this thing. What was it? Is what Illuminati, Satanism? What was it? Witchcraft? This one futhi angifuni ukuze ngibaqale, yazi, angifuni ukuze ngikhulume kabi ngithi Illuminati. Ayisi Illuminati le inyoka le traditionally. This is not even Illuminati. This is a snake, straight a snake that showed me my mother on a mirror. This is not even Illuminati, this is a snake. So because of the proof ukuthi mina I believe in God, I refused. I-2 million phela iningi, iningi too much. Bengizoyithatha ngithi mara ukuthi ngiyithathe in exchange of a blood, no. Even if I was asked to kill a neighbor, I was not going to do it. I'm not a killer, I'm a healer. Through what? Through music. Yes, I'm a healer, not a killer. So therefore angeke kuze kwenzeke vele nje. Ingakho ngiziphushela manje, ngiyaphusha. Eish. Ofuna ukusebenza nami afike, ngiyaphusha manje mina, ngiyaphusha and ngizofika. Abafuna ukugibela kule moto engiyidrayivayo mabafike. Mina my next turn is Success Street. Ayina number, just check me at Success Street. I love that spirit. I love that spirit. I'm the next big thing. I'm the next big thing. When you see me, you must take a picture with me, because of in future kuyoba nzima kakhulu. I will prove ukuthi uNkulunkulu uyaphila, uNkulunkulu uyaphila. Mina ube nami. Okay, after I refused to kill my mom, she went sick. Did I tell you she went sick? I don't know ukuthi yini bemgulisa, I don't know, but I thought of it ukuthi hayi, yibo lapho, because masiya esibhedlele, sifike sibheka, sichecka, sichecka, it's complication nje, like complicated. Bathi hey, oh, lana suspect ayi-corona, jika jika, ayisiyiyo, hey, lana sazi, excluding i-high blood, cause vele semkhulu vele uma wami. Exclude yona, yenza right, iba sharp, but on the other side uyagula, umzimba kawuzwisisi. But with the blood of Jesus balayekile. She's still alive on my behalf. She's still, uyangiphilela mina namanje ngila eGoli la, uyazama, wenza everything, uyangiphilela. Ingakho ngithi mina find me at Success Street, ngingakhona khona. I love that spirit. Angisekho la endleleni zabo sathane mina, futhi angikaze ngaba endleleni sathane, angikaze ngaba, not ukuthi ngithi angisekho, angikaze ngaba kusathane mina. I will never. Uma ngathi uNkulunkulu ufuna ukuthi ngife nginje nalento engizama manje, then let it be. I'm ready. Let me die poor. If I would have to kill someone, no. I research. No. I never kill khona into. I can't kill someone for 2 million. I can't kill someone for 100 million. I can't kill someone. I can only do what? Heal someone. Heal you how? By booking me, come to your party or what and dance. So when you dance, Oh no, you said you sing. I sing, I dance. Yes. You sing amapiano. Do you have your recorded music? Yeah, I have, but now I'm working on an album. It is not yet done. So I've got a song, but it's a drum that I'm using actually for closing. So, like I told you, I just play my South African artist songs there, just dance, entertain, and do that. Then I put some. Then I've got my old song, which I once recorded. I went back to my laptop. Remember, I couldn't drop them. So I took some of them. I think there were three. I took those three. I came with them. So I'm also performing them. Yes, I'm also performing them. So I am an artist, a dancer, music actor. I'm the first music actor. You must mark this one down. Makuzofika omunye music actor, he must take after me, who acted through music. Like, what do you mean? Acting through music? What do you mean? Okay. Ngiyahla angithabona manje. The reason why umuntu akhala athi, "Yeah, mina manje ngiyi-artist and then angisanamali," is because of uphila lobo artist real. You must act for that artist. Do you understand me? Oh. You must act. Don't be that artist and live like that artist and be that artist. No. Ngeke ube nalutho. Be that actor. Act. And collect whatever that is coming and put it on the table. Oh, kumele ungabi uwe. Ungabe uwe. Uma ungafuna ukuba uwe, ehe. Impilo izokutshela ukuthi hamba uthenga iNavara. Awuyidingi leyo Navara phela wena. Idinga ubani? Idinga yilo artist. Ngaphakathi kwakho, hayi wena. Awuyidingi iNavara wena. Idinga ile artist. Le artist wayidinga? Idingela ukuthi uzibani bani angibone mangihamba ngayo. Yes, you understand? So ungaphili lempi, act through. Release and act. Mangikhipha imask mina, I'm not Jozi Undertaker. I've got my name. I've got my name. Mangikhipha imask. Bakhona abanye, they see me through voice. I mean, they hear me through voice. "Hayi man, lo phela sikhule naye lo. Awuthi uzibani bani la?" Bangibuze. "Hayi wena, siyakufanisa ivoice yakho, ngathi ubani bani bani bani." Even if ngizwa ukuthi yimina, ngithi, "Hayi, mina angazi, angazi." If wena ubelieve kanjalo, angazi. I don't know. Angisho ukuthi yimi, angisho ukuthi ayisiyimi, angazi. I don't know. Uyaziphika. Angiziphiki, but I don't know ukuthi yimi or njani. Mina ngisemsebenzini, I'm an actor mina. Mangafika on set, ufike ukuthi uCheck Mabazi, hallo, uVusi Kunene lo. Ngeke avume lapho, uzothi, "Angazi mfethu, believe what you see." Do you get? I hope you understand me. Yeah, no, I get you. I Yes, get because you, of I get you. Ngikwenzela example ngathi lela glove lakhe alifakayo lela. Mangathi alikho basalifuna, we can't shoot. We'll have to wait for that glove. So the question is, uma mina ngingana this hat and the mask and then ngithola gig, boom. Ngahamba ngiyoperform. I want. They want Jozi Undertaker. Even if I can do the very same thing le mina like ngafika ngingene mina ngingana mask, ngithi, "Hayi, bengikhohle ukunitshela guys, ngikhohle mask man, hayi yimina uJozi Undertaker," bese then ngihlabele, are they going to scream very? They don't know me mus. That's why I say he's an actor. Eish, my brother, it's very nice to sit and chat with you about the journey of your life. And the one that is touching the most is the one where you were asked to sacrifice with your mother for the benefits of your fame and everything. So we thank God that you refused. You didn't allow it to happen. Amen, amen. Because by now you would live by regretting yourself. Maybe dead. For you see, you see. So we thank God for your life, sir. I don't know if you have anything more to say about this, but then I remember earlier on I even asked you if do you think you are fine psychologically, spiritually, since you went through this. Like I said before, add something. Just to answer you, ne, I'm not fine. I'm not fine. But ngine request to South Africa young who's watching. Maybe I'll be fine if I can talk to DJ Kari. You know DJ Kari? No. DJ Kari ukhona nje ku Facebook vele, is doing amazing job. Une Kari. I don't know, OGA or organization or what, I don't know. I'm sorry if I pronounce it wrongly. DJ Kari is a DJ, I'm a piano producer. Like he's a God sent. So if I can talk to him, because of ula music and ngibona ngathi uye umuntu understand another person. Bakhona abanye, yes, but please, if ngingahlala naye, I'm not saying ukuthi mhlambe mangihleli nawe so wena understand. No, you understand me, but DJ Kari is into music. So maybe if I can talk to DJ Kari face to face, ngimtshele, angitshele, because I'm not fine. I'm not fine. Truly speaking, my brother, I'm not fine. If iBhayibheli belingasho ukuthi ukuzibulala isono, ngabe ngizibulele mina. But liyasho lithi do not commit what? Suicide. That is why I can't. Kube iBhayibheli lithi hayi, mawufuna ungazibulala, ngabe ngizibulele kudala mina. Oh. But I live ngomthetho kaNkulunkulu. Uthi ungazibulali. You had that thoughts of killing yourself? I did. I tried. I failed because of God. You tried. What is it that you used to kill yourself? Rope. And what happened? To hang myself. What happened? Bengikhona ukugibela, ngiyifase, ngigibele, ngiyifase intambo. Makumele sengikhikhe lesitulo leso. A neighbor will be coming because of, remember, I had ukuthi ngibile ekhaya. A neighbor will be coming and say, "Go, go, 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 go." Angibizi, angibizi. Like something yana nje ezong interrupt. Ngiyehle ngithi, "What?" Athi, "I no man, I'm just checking you." Uzothi into khona ayikho. It's just a God sent. Makahamba imind yami ithi, "Eish, hayi, wait, let me just relax now." Ngihlale. Another suicide le ngayizama to drink overdose pills. I once drank them. I drank six of them. But God said, "No, we are not going anywhere." Mase ngifila ama pain, I had to call my neighbor. "I'm not okay." Angisamtsheli ukuthi ngiyenzeni, ngiphuza amaphilisi. Uyangithatha ngise esibhedlela. "Ubulawa yini na? Ubulawa yini na?" Ngathi, "No man, bengishawa ikhanda manje, I mistaken ngiphuze overdose. I think three of them or two." Angisafuni ukuthi ngithi six, bazothi hayi, bekazibulala mos, uyabona? Angifuni ukuthi ibe kanjani. Ngithi, "No man, ngiphuze three manje, from lapho kuyangiluma." Ngaze bavela athi, "Ya, mhlawumbe over then bangisize." So I'm not, I'm trying to say, if the Bible was allowing ukuzibulala, ngabe ngizibulele. Manje alivumi iBhayibheli. Ngiyohlala phi mina ngoba nginendlo le? Phela ungithembisile mina uNkulunkulu athi I mean uJesu athi ekhaya likaBaba kunezindlu eziningi. So my room is there. So if I kill myself, he won't give me that key, that side. He won't give me the key. And mina ngihlala ngihlezi ngikhuleka, uNkulunkulu, mina uthe wena kunezi I mean Jesu uthe wena kunezindlu eziningi ekhaya likababa wakho. My room must have a fridge, please, and put yogurt there because of mina I love eating. So if I kill myself now, I won't find those yogurts there. So angisanawo nomqondo wokuzibulala manje. Angisanawo manje because nginomntana manje, ngiphilela umntana wami manje nje. Angisaziphileli mina. Mina ngafa kudala, bangizwisa ubuhlungu kakhulu baba mina. But ngiyafuna ukuthi ngizibuyise manje ngoba ngafa kudala ngenhliziyo, but uNkulunkulu uyangisiza ukuthi ngibuye futhi back to life. Yes, I'm walking, but back to life. As you asked, "Are you okay?" Ngifuna ukuba okay. That's why I say, DJ Kari, wherever you are, my brother, I know you love watching podcasts so much. Please, mangingakhuluma nawe mhlawumbe wena ungitshele ukuthi, "My brother, kuzolunga," maybe I will understand because of you've been into music and your life was not easy. Was not easy now when I follow you, but today you are better. So maybe if I can be told u-ede nawe, I'll be fine because I'm not okay. I'm not okay. Yeah, ngizwele ke nani bazalwane. Iyo lensizwa lesihleli nayo la kwi-entertainment. Sithe sikhulume nayo, ithi decide ukuthi isivakashele. Among all the podcasts that are there, but then he came to the Christian podcast. Thina, we are a Christian podcast, my brother, not entertainment. So we don't know much. We don't even know anything about entertainment. Yeah, I understand. You see, thina, we only preaching the gospel. The gospel, yes. Winning souls for Christ, motivating people, giving hope to people, you see, praying for people and everything. So, yeah. But I believe that since you came here, one thing that I can assure you with is the fact that your life will never be the same. You'll see a change because coming here, it is not just a matter of sharing Sharing, yeah. what you went through, but also about getting help on your life journey. You see spiritual help, you see. So you shall be well, my brother. I promise you something wonderful will take place. But then, here, one more last question. You said you go to church. The church that you go to, I don't know, no problem. The church that you go to, did you accept Jesus Christ as your Lord and personal Savior? Ukuzinikela or just mina ngokwami straight? When? Yes. When? Yes, mina I did. Ngimukelile uJesu. Oh. Ngimukelile uJesu and beautiful. Yes, ngimukelile uJesu and ngibona ukuthi ngamukela kudala actually because of ukwala kwami to commit lento le bebangicela yona ukuprove enough ukuthi ngiyamlandela uNkulunkulu. So kube bengingamlandeli, bengizothi, "Hayi man, ethi ngithatha imali man, imali, mangithatha imali ngizodrive mos, ngizoba right." Yabona, ngizoba right, at least ngibe sharp. But because I know ukuthi ushilo ukuthi ungakhonzi abanye uNkulunkulu. Because of mangingena lapha phela sengikhonza omunye uNkulunkulu. Uthe mangingakhonzi omunye uNkulunkulu and mangingamtesti, "Do not put the Lord your God into a test." Mangithatha inyoka phela ngiyamtesta ukuthi uzofa umama, athi ngiyithathe shangibona uzofa. It's a test. I don't have to test him. So mina ngimukele uJesu kakhulu, ngimukele ene ngiyamthanda, ngiyazi uyangithanda because of wangihlenga since ngizalwa until today. Sengidlule ezintweni eziningi. That's why bathi sindlule ezintweni eziningi kodwa njalo siyanqoba. I'm one of those nginqobile. Even if I can just sleep now, ngilala ubuthongo bami, but ngizosho ukuthi no, ngilwile, nginqobile. Kodwa yena uJehova uzoyishaya ihlabekisa ngami, ushaya ihlabekisa ngami straight because yimi lo, I'm still breathing, which makes other people angry. So I pray ukuthi abe nami kakhulu futhi ngiyamdinga at this present time, ngiyamdinga because sometimes kunokufika izwi lithi, "Hayi man, yeka Jose Undertaker one, yeka lezi zinto lezi, yeka man, just leave it, leave that one, go to crime, leave this man, leave this." But still I choose to stand still, ngithi no, ubaba uyazi yena. My brother, thank you so much. It is my prayer. May the Lord keep you, man. May the Lord keep you. I see your You see, heart. You love what you're doing. May the Lord keep you, man. I'm troubled, uyangibona mara vele nje. Eish, yeah. So just to add before you close, my brother, please, artist, let's support each other. Support is not about giving me money. You invite me to your show, Hey, woza Jozi ngapha," and then we've got the slot of 30 minutes, come and just sing and sing. You don't know who's watching me. Then if uyangibona lowo muntu loyo, angabe uyangipick up naye, or maybe mangifika nami ngihlabela ngiba right, someone will see me somewhere there. Ungahlali uthi, "Hayi no, ngeke simbhukhe lona." It's not all about money. It's not all. Ngibizeni, ngibizeni, ngibizeni emcimbini wenu mahala, ngizoza. Ngiloko kuphela nje, ngibizeni ngifike ngijabulise, ngabi nomona uthi angeke simbize, whatever. Unezi plate, ngidle, ngisuthe, ngizojiva mina lapha. Someone will see me. God uthi slowly but surely. Ngizofika sengu Success Street namanje. Ngiyabonga baba, ngiloko kuphela ube ngifuna uku-add. Yeah. Thank you so much, mfethu. Siyabonga kakhulu, mfethu. Yeah, so abafuna inamba, angazi ukuthi ngayishiya na or kanjani, angazi mfethu, but ngikhona nje mina nje nakubo Facebook, it's Josie Undertaker, Instagram, Josie Undertaker. You can call me on 073. 691 5838. Yeah, can you say it? Can you say it? Yeah. 073 691 5838. Ungangifonela ke lapho nje, ungitshele, "Jozi, nguvile mina, ngicela uze kuphi." I will come ngemali yami. Manginganayo, ngizokutshela ukuthi anginayo, ungineze R50, ngize sijabulise abantu and prove ukuthi uNkulunkulu uyaphila, because mina, when I join a snake, one soldier down on the God side, siyaluza. So now let's win, bazalwane. That's why I came to this podcast, because sihamba noNkulunkulu phakathi. Ngiyabonga, baba. Sibonga kakhulu, my brother. May the good Lord keep you, man. May the good Lord protect you. Akugcine uNkulunkulu. It is my prayer. Mfowethu, you love what you're doing. So Nkosi mayiku uvulela iminyango. But then even for other offers, I advise, do take them, my brother. To continue with this life, man. This life, it requires a lot of effort and money. You see, we can't survive without having something that we are doing in life. So yeah, if it's presented in you, do take it, my brother. Do take it. Then we continue with the journey of life. It is my prayer. But before you go, it is in my heart to even pray with you, my brother. Yes, I would love that. Yes. Yes, to pray with you. Yes. Yeah, before you even go, my brother. Father, in the name of Jesus Christ, I pray for my brother here. In the name of Jesus, I pray for him, oh Lord God, in the name of Jesus Christ. Oh, ingcwele, ngiyamthandazela, uNkulunkulu namandla. I declare open heaven in the name of Jesus Christ. I pray that, oh God, through his gift, uNkulunkulu namandla, mvulele iminyango eminingi nengeke azakhone nokuyicabanga ukuthi ivuleke kanjani. Ngegama likaJesu, I pray for him, oh God, that you connect him with right people. I pray for him, oh God, that you connect him, uNkulunkulu namandla, nalaba afisa ukuxhumana nabo. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathandaza, Baba, uNkulunkulu engcwele. Shilo, Baba, nasezwini lakho ukuthi isiphiwo somuntu siyomthatha siyomhlalisa namakhosi. I pray, my Father, that you create for him more opportunities in the name of Jesus, more opportunities of life, more opportunities of life. I decree and I declare favor upon him. I decree and I declare favor upon him. In the name of Jesus Christ, I pray that you walk in favor. I pray, O God, that you walk in favor in the name of Jesus Christ. I pray for him, O Father, supernatural in the name of Jesus. Open doors, open doors, all the doors that are closed. I pray, O Father, as from today, they are being opened in the name of Jesus Christ. Every doors that were closed by an enemy, I pray, my Father, they are being opened in the name of Jesus Christ. I, Father God, I decree and I declare bookings left and right, my Father, in the name of Jesus Christ our Lord. Ngiyathandaza, Baba wethu engcwele, uNkulunkulu onamandla, mvuleleke iminyango, Nkosi, nemangazayo nengqondo yakhe engakwazi ukuyi-understanda, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. I thank you, Father, uNkulunkulu onamandla, ngiyabonga ukuthi ungizwa njalo. In Jesus' mighty name, Lord God, we pray. Amen. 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 Siyabonga, my brother. Thank you so much, my brother. Thank you so much, man. I feel relieved right now. I feel relieved. I'm fine. I won't be fine. I'm fine. Yes. Yeah. Thank you so much, bazalwane. Thank you so much. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. For today, ke sibambe nje la egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu, bazalwane, for sharing this time with us. Yes, this is a Christian content, the Christian podcast, the Christian platform. And just a reminder, let me do these few announcements. We are meeting bazalwane on the 24th of September. We'll be in Soweto. We'll be in Soweto. Soweto, Midlands Zone 6, Midlands Zone 6, inside the school named Inkonjane Primary School. We'll be there with Imvuselelo Yomthandazo, the revival of prayer. We'll be starting from the 24th of September at 6:25. Also, it's going to be our day 2, starting at 6. Then on the Friday, of which is the 26th, we'll be starting at 8, because we'll be having a whole night of prayer. We'll be having a whole night of prayer. We'll be starting at 8 till in the morning. Please do come, bazalwane, egameni likaJesu Kristu. Bring the sick. We are going to pray. Bring the sick. Maybe you're looking for a job. Bring those documents. Bring that CK. You see, we shall see God moving among us. We are indeed anticipating for the great move of God. We'll be with Prophet K. Mthethwa from Free State. From Free State. We'll be with him. I've seen that man, God using him so mightily, so mightily, so mightily. Please do come. He is the son of the late Baba N.J. Sithole. Oh my God, we shall see great wonders, bazalwane. And we'll be with Ubaba Mfundisi Umbatha. Yes, I've seen God using that man so mightily, praying for the sick, praying for the blind, praying for those who could not walk. You see, I've seen him, God using him so mightily, bazalwane. Please do come. Yes, and maybe you even have those who even can't come. I would suggest that you bring their clothes. We shall see God, bazalwane. We are practicing this faith. We are practicing the faith, bazalwane. Faith in action, in the name of Jesus Christ. And also, we're going to have a box there. You can just write your prayer request, and then you'll bring those prayer requests. We'll put them in a box, in a prayer request box. We'll put those prayer requests inside there. Then men and women of God, they'll be praying for that box, bazalwane. I wanted to say something, but then it's fine. Kuzobe nje kuyibhokisi la khona siyobe sibhala ama prayer request wethu. Even those prayer requests that you can't even mention, maybe some of them, they're even personal. So we'll just write it in your paper, in a piece of paper, and then when you get there, you just put it inside. Men and women of God, they'll be praying. They'll be praying. We'll have intercessors from 24 that will be sleeping inside the tent. They'll be praying. Some they'll be praying at night. Some they'll be praying during the day. And then on the 25, yes, 25, some they'll be praying during the night and during the day. Then verse 26, kuyobe sekuyi-night prayer. And then we'll arrange, bazalwane, maybe ngeyi-26 during the day, because kuyobe kuyi-Saturday. Those who would love to have one-on-one with the man of God, it's freely, it's free, it's free, it's free. Let me put that disclaimer, it's free. That we can also arrange with them to come, bazalwane, when we're doing those prayers. And then later on ke kuyobe sekuqala inkonzo. Yes, ingakhohlwa nangomhla ka-25 sizobe sikhona laphana eSoweto eDlamini Multipurpose, 25 October ke, the month after. Yes, 25 October sizobe silaphana ke eDlamini Multipurpose. We'll be with ubaba uPR Chiliza, baba Bishop PR Chiliza, baba NE Buthelezi, baba Bishop NE Buthelezi, umfundisi uXaba, sizobe sinabo, bazalwane, egameni likaJesu. Yo, uNkulunkulu siyombona kakhulu, bazalwane, emuva ngendlela emangalisayo. Siyabonga kakhulu ke, inkosi engicine bengithi ke angenze those few announcement egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu ke bafowethu. Mfowethu, siyabonga mani. Siyabonga, baba. Thank you so much. Thank you. Siyabonga, bazalwane. Amen. God bless you.